sekalian, keluarga yang baru dibentuk, dan juga keluarga besar dari kedua belah pihak, baik pihak daripada keluarga perempuan, keluarga Salina, maupun juga daripada keluarga Tomatis. Tuhan Yesus memberkati kita semua, kasih karunia-Nya menyertai kita. Terima kasih keluargaku dari Gereja Amerika yang telah berkenan hadir dalam acara ini dan ikut mendoakan perjalanan bahtera hidup dari kedua anak kita. Walaupun dalam perjalanan mereka pasti ada gelombang, ada arus, namun Tuhan menjadi mahkota. Itulah yang kita harapkan, sehingga perjalanan hidup anak kita ini menjadi berkat bagi orang-orang di sekitarnya. Terima kasih. Demikian. Salam. Selamat siang buat kita sekalian, ibu bapak, dan terkhusus saya menyapa dan sekaligus menyampaikan ucapan selamat serta rasa kagum dan bahagia juga kepada kedua belah pihak keluarga. Terkhusus saya sapa orang tua kami, Pak Albert Ginting, Ibu, dan juga ada si abang yang mendampingi, Albert, termasuk, nah, Gelo lagi ada di sini. Ya, adik, dan saya tidak hafal semua nama-nama. Mohon maaf kalau ada salah kata dalam menyebut. Bapak, saya menyampaikan sekali lagi selamat karena telah Tuhan tolong menghantarkan putri kekasih dalam menerima berkat atas pernikahan yang sudah dibangun. Tentu sebuah sukacita dan kebanggaan orang tua ketika melihat anak-anak yang dilahirkan mendapatkan jodoh atau menemukan teman hidup sebagaimana yang Tuhan rancang. Saya mengikuti dan memperhatikan kesungguhan serta ketulusan bapak dan ibu dalam melayani Tuhan sejak dari awal-awal. Ketulusan dan kesungguhan itu saya yakin akan dituai di hari tua, termasuk juga oleh generasi, oleh keturunan, baik anak laki-laki maupun anak perempuan. Doa saya untuk bapak dan ibu, sehat, panjang umur, diberkati Tuhan terus-menerus, dan menjadi berkat pula bagi semua keluarga besar. Dohar banyak cerita seperti apa bapak dan ibu memberi perhatian pada anak-anak, berjuang pada keluarga, bahkan juga pada cucu. Jadi banggalah punya orang tua seperti beliau berdua ini baiknya, sangat luar biasa. Karah Gereja Katolik Santa Maria Namo Rambai, karah lingkungan telu, Santa Florentinus, selamat kam man abang kami, arah eda kami, pejabuken anak. Ku lebena sehat-sehat, panjang umur. Begitu juga kepada permain kami, sukses dalam pernikahannya. Semoga mendapat yang terbaik dalam kehidupan ke depannya. Begitu juga kepada eda kami mempelai wanita, sehat-sehat eda sama ito, supaya ke depannya pun makin memperhatikan perkawinan anak ini, tak usah kita campuri karena mereka orang-orang yang berpendidikan. Tapi kami ngerana arah pemerintah desa Namo Rambe, perangkat rikut pe ras kepala desa, bage pe anak kuta Namo Rambe, ngatakensa man bandu eda ras turang kami, selamat kam i bas pejabuken permen kami. Sehat kam jenda nari ku lebe, ertambah-tambahna rejekindu. Bage pe untuk permen kami duanya, selamat memasuki rumah tangga yang baru. Sehat kam duana, panjang perjabunndu, bage pe jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. I jenda bang biasana lit sosialta arah kepala desa ras perangkat desa, i jenda kari ulanenndu belin kitikna, sebab bage denga kengasupenta i bas perangkat ras kepala desa. Kita di orang Karo. Yang kedua menantu kami orang kita Batak, Johar Malau. Yang ketiga orang kita Jawa. Nah, jadi yang terakhir inilah Theo, orang Maluku. Nah, segala suku ini udah ini. Jadi puji Tuhan, kami berterima kasih buat kehadiran Bapak Ibu kami semuanya, itu juga dari GBI Spring Berastagi, Pak Ruben Silalahi bersama Ibu, terima kasih. Juga buat jemaatnya semua yang hadir, kami mengucapkan terima kasih, biarlah Tuhan yang memberkati. Juga kami mengucapkan GBI Spring Kabanjahe. Buat menantu kami Pak Johar bersama Gloria, terima kasih buat kehadiran saudara, juga jemaatnya semua yang hadir. Semua itu karena Tuhan. Biarlah Tuhan membalasnya semua atas kehadiran kalian semua. Itu yang cuma kami ucapkan. Terima kasih, Tuhan berkati. Ucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada Tuhan Yesus Kristus karena anugerah-Nya kita masih bisa berkumpul di Jambur Serbaguna ini, karena pertolongan-Nya, karena penyertaan-Nya, pemeliharaannya begitu besar dalam kehidupan kita. Tuhan baik, sungguh baik. Jadi kami bersyukur buat kehadiran saudara-saudari di tempat ini. Khususnya kami berterima kasih buat Bapak Gembala yang ada di GBI The Spring Berastagi bersama Ibu sudah memberikan pembinaan sama kami, khususnya sama Ika, sama Theo. Jadi kami tidak bisa membalas dengan kata-kata, tapi Pak Gembala, Ibu Gembala, kami selalu berdoa kepada Tuhan Yesus supaya kam terus melayani Tuhan, menjangkau jiwa segala suku bangsa datang menyembah kepada Tuhan. Kami selalu berdoa supaya kam tetap sehat, kuat di dalam Tuhan. Diberkati pelayananndu, diberkati semua cucu kami yang ada di rumah. Juga pun kami berdoa buat gembala kami, walaupun dia hela kami, tapi dia tetap gembala kami. Kami berdoa juga buat gembala kami, Pastor Dohar Malau, bersama Ibu Gembala Gloria. Kami terus dukung mereka dalam doa supaya terus dipakai Tuhan lebih dahsyat, luar biasa, untuk menjangkau jiwa yang ada Tanah Karo sekitarnya. Kami berdoa juga buat jemaat yang sudah hadir pada saat sore hari ini. Kami tidak bisa membalasnya dengan kata-kata, tetapi kami selalu berdoa kepada Tuhan Yesus supaya semua diberkati. Kita semua saling mengasihi, saling mengampuni, saling melayani, saling mendukung, saling berdoa di antara satu dengan yang lain, supaya melalui kehidupan kita, hidup kita bisa menjadi berkat, hidup kita bisa menjadi terang, hidup kita bisa menjadi terang garam bagi banyak orang, supaya melalui kata-kata kita, supaya melalui tingkah laku kita, perbuatan kita, orang melihat ada Yesus dalam hidup kita. Jadi nakku, baik anak kami yang muda-mudi, ya, kami terus mendukung mereka dalam pelayanan. Teruslah melayani, nakku. Mengenai jodoh, nggak usah takut. Tuhan pasti antarkan. Amin. Jadi inilah apa yang kata-kata kami bersama Bapak, keluarga dari Ginting Manik. Ya, kami terus mendukung mereka, mendukung kalian semua dalam doa supaya kita semua diberkati. Jadi Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Jenda kami bas keluarga Sinukaban ngatakenca man banta kerina, kam anak kuta Namorambe, rikut ras Gunung Berita, la ketadingen i bas teman-teman perangkat desa, ngatakenca mbue bujur man bandu kerina. Enggo sempatkenndu reh ku ingan enda lako petunggungken kerja anak kekelengen kami. Enda kami la ngasup ngulihkenca man bandu sekalak-sekalak. E maka ertoto kami ku Dibata, gelahna iberekenNa rejeki si simpar man bandu, ras pe kesehaten kerina man bandu, gelah alu bage banci tetap sijaga kersaren arihta, baik i bas suka bas pe duka i bas kutanta Namorambe. Enda me ningen kami i bas keluarga Sinukaban, mulih pe kita kari gelahna mulih i bas mejuah-juah, berita si mehuli lah kari isehken seh ku kutanta. Enda me ningen kami i bas Sinukaban, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Turang kami ras silih kami, ning kami kalimbubundu, sangap kam i bas pejabuken bebere kami enda. Cawir kam metua pagi duana, jadi penggurun bebere kami pagi kerina. Nandangi kam bebere kami, piga-piga bulan si lewat kam enggo ngaloken pasu-pasu i bas gereja nari erkelang-kelangken pandita. Jadi ning kami mamandu, Kata Dibatalah pagi igelemndu i tengah-tengah jabundu, gelah dame sejahtera pagi jabundu. Ma bage, nakku? Aras kam bebere kami. Sebab si diberu anak, si dilaki bebere. Cawir pagi perjabunndu, bicara i ja kal pe kam pagi tading, litlah lalap beritandu nandangi orang tua si tading i kuta. Sebab gundari banci, ndauh pe banci sitatapen. Ma bage? Banlah pagi beritandu, bage ning kami mamandu. Je, ndai sope aku erbelas, enggo erkusik turangndu si nguda turang. Erbelas kal ateku nandangi turang e nina. Kam, kam. Ras silih kami, Sinukaban mergana. Cukup meriah ukur kami. Engkai maka meriah ukur kami? Tambah bebere kami, malem ate kami, buat kena ka beru Ginting Manik, reh malemna ate kami. Jadi bas e, tetap kami ertoto kerina kalimbubundu, gelahna kam kerina anak beru kami, terkhusus Sinukaban ras turang kami Beru Ginting, rikut ras bebere kami kerina. Sehat-sehat kam kerina, gedang umurndu, ikalu-kalundu perjabun si mbaru enda, gelahna sikap perjabunna malem ateta kerina. Tambah tolena ningen kami man bandu anak kami Beru Ginting Manik. Kami Ginting Manik Namorambe nari pe nterem. Jadi bage me ia, maka tambah-tambah riahna ukur kami ning kami ndai, akap kami la nterem Ginting Manik e, kepeken Berastagena pe cukup nterem. Jadi meriah malem ate kami, rikut ras bage pe kela kami, bebere kami Sinukaban. Selamat kam bas perjabunndu. Tutusi ncari, nterem kari kadai, kerina si reh bas wari sendah enda, enda enggo jadi utangndu duana. Ertenah nge pagi kerina, gelah banci pagi dahindu. Enda me gendek kata kami, mejuah-juah kita kerina bas paksa enda, bujur. Ya, sekalina puasilah selfie bagem kira-kira. Jadi selamat lebe man bandu bengkila ras bibi, i bas kam pejabuken agi kami ras turang kami Beru Ginting Ika. Kam anak si nguda dekku, ya. Ning kami lebe abangndu, panjang perjabunndu, sehat-sehat kam ya. Jadi bagem bibi ras bengkila, kami pe kalimbubu labo gedang ngerana, selamat kam pejabuken turang kami ras silih kami, bage pe man kedua pengantin, selamat menempuh hidup yang baru, panjang umur, Tuhan Yesus tetap menyertai. Terima kasih, bujur. Jadi, pertama lebe, kataken kami bujur man silih kami, bage pe turang kami, i ja dari awal kami ercakap ras turangndu, turang silih, enggo erjabu anakta teman senina i Sulawesi nari kap, kelanta ndai uga nge siban nina abang turangndu, turang. Jadi arih-arih kami, idarami kami pe kuakap nterem pe kita, nterem turangta silihta, ku Namorambe lah sidahi silihta ras turangta, bage ningku man turangndu. Jadi enggo ersada arih kami maka ikabari kam, maka bas waktuna sanga jenda enggo kami ku Namorambe. Jadi pas bas waktuna bas wari sendah, lako pulung kita ndungi perdaten bebere kami, malem kal ate kami ras meriah ukur kami silih, bage pe turang kami. I ja tetap kami, keluargandu, keluarganta i Namorambe nari kerina, bagenda teremna ngasup kam pepulungca bas ingan si ndoh nari, enda sada kemegahen, sada kemegahen ras sada keriahen kal kami natap-natap kam kerina keluarganta bage teremna i Namorambe nari. Sana ndauh nge bang Namorambe nari ku jenda, tapi ngasup silihta ras turangta kerina maba sangkep nggeluh Namorambe nari ku Berastagi enda, sada kemegahen man kami kerina seninandu jenda. Jadi bagem turang silih, toto kami kalimbubundu Manik mergana, bas ndungi perdaten bebere kami e. Toto kami sekula serasi kam pejabuken bebere kami e. Jadi sehat-sehat kam, panjang umur, tambah-tambah rejekindu. Gelah erbeluhna kam lalap nehken kekelengen nandangi sangkep nggeluh. Jadi enda toto kami. Jadi serilah pagi idahndu bebere kami kerina. Gia ndauh Sulawesi nari, enda enggo tambah bebere kami tengah jabundu. Jadi serilah pengidahndu kerina. Jadi toto kami sehat mejuah-juah kam kerina. Ngerana ku sitik man anak kami ras kela kami. Sangap kam njabuken anak, kempu, nakku. Kam pe ula magin-magin ras kela. Kami pe meriah kal ukur kami, sebabna telu kempu enggo jadi lima kempu kami. Meriah kal ukur kami, bayak kami ateku. Jadi sangap kam njabuken kempu kami. Sehat kam. Erlitna rejekindu. Bage ka pe kempu kami. Kempu ninina, Aku Karondu, nakku, Gunung Kelawas kita. Jadi, reh kam ku Gunung Kelawas. Kam pe bage kang. Sehat-sehat kam, sikula serasi kam njabuken bana, jumpa bulan matawari pagi maka uekenndu, nakku. Ersangapna kam ncari, ertuah bayak kam, gelah babandu kami pagi ku kutandu ah, ku Jakarta. Jadi, aku pe Cibarem mejuah-juahnya. Oh, nginken kami, sehat kam menempuh hidup baru. Janah ban anak kami pe, Erna, selamat nakku, enggo ka tambah kempu, ersehatna kena, ercawir metua, janah ermelalana rejeki kena, sebab tambah lalap kempu i bas tengah-tengah jabu kena. Aku pe dandu la umin pang aku kal ngerana, sebab mamandu ja protokol. Jadi la pang aku ngerana kal. Sebab aturna je kami anak beru, agia erteken kam anak kami, ya. Bandu, bere kami, selamat kam i bas jabundu si mbaru. Aku pe la beluh ngerana, Cibarem bujur. Ngerana kami sitik lebe man bandu, kam bere-bere kami, ras anak kami beru Ginting. Selamat kam pejabuken bere-bere kami enda. Sehat-sehat kam duana ras turang kami, rikut ras kempu kerina. Jadi tambah tolena, selamat menempuh hidup baru puya, saya bolangndu. Jadi pakailah kata Tuhan di rumah tangga kam ya. Jangan lupa sama orang tua. Terima kasih. Enda. Pertama lebe man bandu kam abang ras kakak, selamat kak, bang, i bas kam njabuken bebere kami. Jumpa rejeki kam jenda nari ku lebe, ras tambah-tambah kesehatenndu. Bage pe man bandu kam bebere kami, selamat menempuh baru bebere kami. Jumpa kam bulan ras matawari, tambah-tambah ka rejekindu. Aku pe labo beluh gedang ngerana, Cibarem bujur. Gia bas tutur e enggo metua kami. Tapi bas pertenahndu e, la pang kami la reh. Reh kami, aminna ndauh gia salang tungir nari, reh kami. Makana bas si enda, pengalo-ngalondu pe ndai, malem ate kami. Maka seterusna pe, tetaplah kami ihargaindu. Gia enggo ujung, enggo metua, tetap teguhndu e marapen kami. Jadi, sangap kam pejabuken anakndu. Cawir ka kena pagi metua, si erjabu pe jumpa anak dilaki, anak diberu. Janah kam pe reh tambahna lalap kempu kami si man pejabun. Bagem harapen kami. Ku puang kalimbubu kami seh ku puang ni puang kami kerina. Enggo sempatkenndu kerna reh, kerna petunggungken lakon kerja adat kempundu ntah pe beberendu i bas wari si sendah. Enggo tuhu-tuhu bujur kal ikataken kami, enggo ndoh-ndoh nari kal kita reh ku Berastagi enda, kerna petunggungken kerna adat kempundu ntah pe beberendu enda. E makana sekali nari kata kami bujur man bandu kam kerina kalimbubu kami seh ku puang kami kerina. Dibata si masu-masu kam kerina, gelahna sehat kam jenda nari ku lebena, nambah-nambah rejekina kita kerina. E makana man bandu kam kalimbubu kami seh ku puang kerina, ntah ja gia ndai pengalo-ngalo kami kam kerina, ntah la bagi ukurndu, ntah pe bas pertenah kami semestina kam sehken kami kata jumpa nge kita turun, enda isehken kami saja melalui telepon pe, enda reh kam kerina, enda pengarapen kal kami, enda ula tama-tama ukurndu, sangkut kejuah-juahen lah man banta kerina, gelahna wari-wari si pepagi, reh beluhna kami nehken kehamaten nandangi kam ras turangndu ntah pe beberendu. Enda me dingen kami i bas Sinukaban mergana, kami pe tuhu-tuhu meriah kal ukur kami i bas wari si sendah, sebab enggo dua erjabu beberendu. Dua kalina me enda idahndu jenda enggo beberendu e duana mbuat beru Ginting Manik. Cuma bagi kata ndai nge enda kami ras turangndu, kena la seh akap kami nge min situhuna. Tuhu-tuhu meriah nge ukur kami memang, meriah nge betul. Tapi kena la seh nge akap kami min situhuna. E makana ertoto kami ku Dibata, kam pe kalimbubu kami ertoto ku Dibata. Telu nari beberendu e si langa erjabu kalimbubu kami. maka ras-ras kita ertoto, ya mudah-mudahan beberendu si telu e ntah duah gia pagi buatna beru Ginting Manik. Gelahna reh malemna kal ukur kami ras turangndu. Enda me sura-sura kami, enda me kata kami, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Bujur. Ngataken bujur ban kam kalimbubu kami. Ginting Manik mergana ras temanndu sendalanen kerina. Tangis aku e, tangis meriah kal ukurku turang eda. Nandaiku kal kuakap. La kal pe kena aku kelungunen bas tangki enda ateku turang. Mbiar kal ndai aku tah la reh turangku ndai sada pe. Adi bagenda cuaca ateku ndai. Sebab pepagi ndai udan ka nden tisik turang. Bage pe kalimbubu kami Ginting Munte, Tarigan. Barus seh pe ku Ginting Munte. Lalap kami la lupa, Mami. Nandaiku beru Barus bere Munte. Lalap nge ku nggeluh ateku beru Barus Dube. Bage pe kam Barus mergana. Lanai gia rumah nande beru Barus. Tapi tetap ateku beru Barus nggeluh i tengah-tengahku. Turang edaku. Bage pe Tarigan mergana Ginting Munte. Bujur kal kukataken, enggo sempatkenndu reh ku jenda. La ko ndungi peradaten beberendu tah kempundu ningku sekali. I ja ndai, tah la kap pas bagi ukurndu pengalo-ngalo kami. Pengimbangken kami amak, pendudurken kami isap bage pe kampil. Jenda mindo maap kal aku. Bas perjabun tah lit pagi kerjata ka, je pagi mindo kal aku, ajarindu aku, gelah banci kuban terulin, terhamaten nandangi kaina kerina kalimbubuku. Kalimbubu Ginting Manik. Ginting Munte, Tarigan, Barus seh ku Ginting Munte ka sekali nari, Mami. Jenda mindo maap kal aku. Ajarindu kami. Mbera-mbera kai pedah ras pasu-pasu si ibekenndu ban kempundu tah beberendu sekali. Janah pe nandangi kami sukut Sinukaban mergana. Mbera-mbera ayoken Dibata, gelah seh toto kena kerina kalimbubu kami. Jenda aku la mbue gedang ngerana, cibar bujur. Iya, kerina kita Ginting Manik mergana. Ban pengantin lebe. Enda anak kami bebere mamana, kain panjang murah, murah rejeki, panjang perjabunndu, cawir kam metua. Enggau? Si telu ndai lebe nge kuncina. Iya. Enda tengah, kain panjang murah, murah rejeki, panjang umur, sehat selalu, tambah rejeki, cawir metua. Man turang tandai enggau? Iya, e pe bage. Belas-belas nai turang. Kain panjang murah, murah rejeki, panjang umur, sehat selalu, cawir metua. Iya, apai nari? Kerina kita lebe. Iya, ku jenda ka. Lit sada nari. Sada nari man sembiakta enda. Kain panjang murah, Bang. Sehat selalu, panjang umur, murah rejeki. Iya, i ja anak beru? Ai anak beru nge buka isa kuakap e, ja kin anak beru? Anak beru Ginting Manik, ja kam? Kam anak beru kami Ginting Manik. Buka sitik kain panjang enda deh. Enggau? Ya, ai kam Ginting, bas kita Ginting Manik enggo keri. Timai lebe Ginting Munte. Timai lebe Ginting Munte. Ginting Manik lebe. Kerina kita Ginting Manik. Apai nari kam si baba luah? Iya. Eh, kak ikudai. Ica. Enggo keri bas Ginting Manik? Enggo? Ia, ai man bandu Munte. Ja kam ndai, ndih? Abis endesken dulu mis kam ku samping kerna buat tukang foto. Tukang foto kami, langsung cepleng. Ayo, langsung ke samping ambek tukang foto. Udah, langsung tukang foto. Iya. Kalimbubu kami Tarigan, mari. Ya, Tarigan mergana. Dung kam endesken luah mulih kam ku inganndu. Reh kari Sinukaban nalami kam. Iya, mis ku samping. Lanjut. Iya, Mona, mis kam ku samping, kerna buat tukang foto. Halo, Mona Lisa. Ayo. Geser sedikit lagi. Oke. Satu, dua, cepret. Masuk. Iya. Langsung ke samping. Iya, mis kam ku samping kerna buat tukang foto. Langsung tukang foto. Sikapken kampilta beru Sinukaban. Langsung, kami saja kari reh nalami kam. Kalimbubu kami Barus mergana, mari. Bage pe perdemui. Satu, dua, tiga, langsung samping. Iyo. Enggo ya, mis kam ku samping. Mai lebe langa bai foto anak beru Sinukaban. Iya. Satu, dua, tiga, cheese. Langsung. Satu, dua, tiga, cheese. Iya. Apai kam ndai sukut si langa mbeken luah? Mari. Sintabi kalimbubu adi banci sada baris kam. Seseh ate kami salami kami kam. Lit sukut. Enggau. Buat kampilta beru Kaban, ja ndai. Kampil. Buat kampilta, iya. Lau dalih. Langsung ke samping. Satu, dua, satu, dua. Cheese. Oke. Langsung. Enggau, masih ada banyak. Ayo. Satu, dua, cheese. Langsung. Oke. Siap itu langsung ke samping. Ayo, satu, dua, cheese. Lanjut. Lit denga. Oh iya, ermeriah ukur kerina sukut e pe. Langsung ke samping. Iya. Langsung ke samping, beru Ginting Manik. Satu, dua, cheese. Lanjut. Mis kam ku samping permen. Biar langsung. Satu, dua, tiga, cheese. Lanjut. Lit denga. Masuk. Oh. Iya. Bujur mejuah-juah kalimbubu kami, kam si ngalo ulu emas. I bas kata ni pedahndu, bujur ningen kami, mbera-mbera jenda nari ku lepan, iaminken pertundin anak kami kempundu. Katandu kam kerina kalimbubu kami si ngalo ulu emas telu taneh. I ja lebih kurangna kalimbubu kami. I bas pengalo-ngalo kami, pedulun kami isap kampil. Ersintabi kami nandangi kam. Mulih gia kam kari kalimbubu kami, berita si mehulilah kari babandu ku kutandu sada persada. Bagem kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, Dibata idah kami. Ngenca ngasup kami erbelas, Anak beru Sinukaban nandangi kam kerina. Jadi bagem kalimbubu, sehat mejuah-juah kam. Jadi pengguru-penggurun kami anak berundu, anak beru menteri. Udah kam ras anak berundu kalimbubu kami. Ngasak kam Ginting Manik mergana, Ginting Munte mergana, Tarigan mergana, Barus mergana. Asa anak berundu. Bage pe puang ni puang kami. Ngenca ngasup kami ngaturken acara nandangi kam. I ja lebih kurangna ersintabi kami. Atur gedang ras jabaten kami. Jabu. Kami bersyukur, gelarna meriah kal siakap bas perjabunndu e, nakku. Jadi enda jadi motivasi pagi man bandu, gelah perjabunndu pe pagi langgeng diberkati Tuhan. Jadi man kam silih kami pe ras turang kami, meriah kal ukur kami turang bage pe silih, ras bebere kami kerina kam pe Ginting Manik mergana kerina. Si enda adi perjabun gelarna bebere pagi, ialah pagi ngkayuksa, ula padah si campuri kal. Sabap ia pe bas agama enggo me beluh. Jadi seri-seri enggo orang tua bage ia. Gelah pagi perjabunna pe mejile. Sehat-sehat kam kerina, kami pe bage kalimbubundu, jumpa rejeki, jumpa dat tuah bereken pagi Dibata dilaki diberu. Kami ngerana jenda tujuken kami man turang kami ras silih kami, selamat kam perjabuken bebere kami enda. Sehat-sehat kam, murah rejekindu. Bage pe man kam bebere kami si manteki jabu si mbaru, selamat membentuk rumah tangga yang baru bebere. Langgeng perjabunndu man kam. Ika, kam dapat Sinukaban mergana, nakku, mama cukup senang. Nari Karo mama tadi ketawa tadi. Nyanyi pun senang kali mama. Udah berapa bulan mama nggak ketawa-ketawa, jumpa Ika, senang kali mama, nakku. Aku minta sama kamu berdua, jangan kalian berkelahi, nakku. Kalau kasih, udah pintar kam bilangkannya kasih sama man beru Ginting e, nakku, Sinukaban mergana. Karena kam, saya dengar kam pandeta. Jadi kasih itu udah penuh. Ya, mungkin saya dengar tadi juga sore ini kam berangkat ke Jakarta, betul enggak? Jadi sekian mama ngomong, memang mama mau lama tadi ngomong karena waktu udah singkat. Terima kasih, Tuhan memberkati. Turang kami, selamat kam manteki jabu si mbaru. Tutus atendu bas perjabunndu, turang. Kami pe bas turangndu, enda me kami si mewakili. Selamat ning kami sekali nari. Gua ninta, nak, lit denga kutambah. Pertama lebe ikataken kami man Bitengah ras Bengkila. Selamat kam i bas pejabuken beru kami Bitengah. Adina nen secara adat enggo dung tanggung jawabndu. Adi kunen i bas keluargandu, keluarga besar, kam orang yang takut akan Tuhan, mbiar malang man Tuhan. E makana idah kal i bas perjabun berung kami pe erdalan kerina alu mehuli. Janah pe idah kami kam enggo pe cawir metua, masih muda Bitengah. Jadi, tetap kam semangat. Ya, jadi ikataken kami man bandu sehat-sehat, cawir kam metua. Nande Karo ras turangku, pejabuken bebere kami. Dibata si masu-masu, gelah seh pagi sura-surata kerina. Man bandu bebere kami, Nande Iting, selamat ya anakku. Selamat kam membentuk rumah tangga yang baru. Kami yakin dan percaya rumah tanggandu pasti diberkati. Jangan lupa bersyukur. Tuhan memberkati, jumpa anak laki-laki dan anak perempuan. Sangap kam kerina Ginting mergana, perjabuken bebere kami enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Impal kami, Ginting mergana ras turang kami, beru Karo Sinulingga, ianggap kami kam pe beru Singarimbun, megelgel. Adi bas jabu kami kam beru Singarimbun, ma bage, bagem perturang kami ras mamakndu e, nakku. Bapakndu e, aku impalna, enda permenna. Dua nca kami reh, nterem Singarimbun. Jadi di Jakarta pagi kam tading, adi lit pagi jah marga Singarimbun, kalimbubundu me. Oh, ola kari Sinulingga cakapndu kalimbubundu. Lang, Milala pe pagi kalimbubundu, Sitepu pe kalimbubundu, bage bas adat Karo. Jadi, ning kami man bandu impal kami Salomo, mejuah-juah i bas melepas bebere kami ku jabuna si mbaru. Sehat kam tadingkenna duana, kami sehat. Jenari ning kami man bebere kami, selamat kam bas menempuh hidup bas jabundu. Tapi siap-siap kam berjuang menghadapi masalah jabu. Siap kam menghadapi masalah. Mbarenda kam kisada, gundari jadi dua. Tapi pasti lit masalah. Adi erjabu, la banci la lit masalah. Apai pe kami kerina, lit kerina masalah kami. Kam harus bersiap, apalagi lain suku. Lain biak Karo, lain ka biak perbulangenndu. Tah gua ka jah adatna. E maka harus kam banyak belajar. Em kuakap. Harus kam persiapkan diri, banyak belajar menghadapi keluarga sebelah sana, keluarga sebelah sini. Bage kuakap, selamat menempuh hidup baru ras selamat mendayung berjuang kam mempelajarina. Bage kuakap. Nai peseh kami man si erjabu, man bandu bebere kami, beru Ginting Manik. Man bandu bebere, ndai pe enggo lit cakap makana kam dua suku. Jadi jenda lebe peseh kami man bandu, kelengindu lebe si metuandu. Keleng atendu si metuandu, maka kelengi Sinukaban mergana, Manik mergana ras Sinulingga, beru Sinulingga. Nah, tambah si e, sehat-sehat kam, jumpa anak dilaki ras diberu si menjilenken ku tengah-tengah kalimbubu. Mejuah-juah kam, Dibata si masu-masu. Aku pe labo gedang ngerana, bujur. Erbelas kami lebe man bandu, beru kami, beru Karo ras turangku Ginting mergana, sangap kam pejabuken bebere kami kaka, sehlah pagi si bagi isurakenna, janah kam pe duana ras turangku, tetap kam sehat mejuah-juah ndukung bebere kami kerina. Bagi kata si arah lebe, adi kita kalak Karo kam enggo sada kemegahen, enggo dung erjabu bebere kami. Tapi enggo dung pe erjabu bebereta, anakta, reh buena nge tanggung jawab. Labo kita banci lepas, tapi adi bas adat kalak Karo, kam enggo cawir metua duana ras turangku. E maka sehat-sehat kam ras turangku, kam kerina sukut Ginting mergana. Bage pe man bandu nakku, mungkin labo kami tandaindu wajar. Kami me kalimbubu si perdemui, turangndu sintua Barus mergana. E maka tandai-tandaindu kami, nterem nde kami reh nakku, jadi perban enggo ben kami nari me ras mamandu si nimai panggung, sebab adat enda harus icamet amin pe enggo gelap nakku. Em serana adat kalak Karo. E maka ning kami mama mamindu nakku, sangap kam bas perjabunndu, mejuah-juah kam ndalanisa, pindo lalap gegeh man Tuhan, maka Tuhan si ncukupken keperlun tengah jabundu. Sentabi, enggo dongindu adatna. Jadi anak kami enda enggo sahkenndu beru Sinulingga, enggo kaloken tukurna. Sabar-sabar kam nakku ya. Gus, sabar kam nakku ya. Aku enca kupenonku silih, si rejekindu simpar kal ibereken Dibata. Adi ndungi adat nindu kami katawari kam ertenah, enggo kami siap, enggo siap kami silih. Jadi bage-bagem man banta kerina si pulung, bage kataku ndai, la pe turikenndu isi pusuhndu enggo kueteh. Ginting mergana asa anakku beru Sinulingga enda, enggo kueteh ko isi pusuhndu. Jadi bagem ula kam megelut, bage gia ningku ngerana buat si mehuli nge turang. Ma bage bang, sentabi. Jadi aku sibar-sibar nge ngerana, ujur nangku ya. Pertama-tama, seh kami man kak ras abang, enggo ka dung kerja adat bebere kami, jenari ku pudi sehat-sehat kam kak ras abang, ngenca man bebere kami si manteki jabu si mbaru, bere, i ja gundari enggo kena dua, madi marenda mungkin kena dua, gundari enggo sada. Nah, jadi i bas sada enda sadalah perukuren kena, mulai jenari ku pudi, ula kena sirubat-rubat. Ya, gia rubat pe kena, buat si mehulina lah man perubaten kena. Inget kena marenda si nguda-nguda anak perana marenda, uga kena sikeleng-kelengen. Emlah jadi suatu palas bas perjabun kena, gelah perjabun kena pe langgeng. Jumpa anak dilaki ras jumpa anak diberu. Oke, pasu-pasu kami menandangi kam, bebere kami. Aku pe si barenda ngenca erbelas. I bas kerja anak kekangenta. Man kam nande beru Lingga bage pe Ginting Manik mergana. Sendah kam enggo dat ijazah cawir metua. Bujur kal kataken man Tuhan giku. Sabap kami enda si enda kerina, langa ka pe mbarenda cawir metua enggo ka lawes pasangen kami. E maka bujur kataken man Dibata ma bage, sehat-sehat kam ku wari-wari si reh enda suami istri. Bage pe man kam penganten beru. Aku kugejapken kal dah kam nakku, kerjandu enda pas bagi kerja i kuta Kana. I kuta Kana gua kin? Erkiteken kehadiren Yesus, anggur, biasana anggur si mejilena keri, anggur si mejilena reh si la mejilena. Tapi enda bage teremna ndai kade-kade si pulung, arah si dilaki, arah kalak Sinukaban bage pe arah beru Ginting e. Kerina man la lit cungut-cungut. Erkiteken kai? Erkiteken ajarina si perketering maka ntabeh kal banna gulana e. Jadi, kehadiren Yesus, ma bage akapndu? E maka ning kami bibindu nakku la, mamindu, la kami gedang ngerana. Darami lebe Kinirajan Dibata ras kebenarenNa bas tengah-tengah jabundu, maka kai si perlu bas jabundu e Ia nambahkenca. Lang nandendu e, bapandu e, bibindu e, bengkilandu e, nol. Adina la campur tangan Dibata. E maka bagem nakku dah kam, ning kami, pindo kami man Tuhan arah pertoton kami, sangap kam encari ertuah bayak. Jenari, bereken si mereken kegeluhen man banta anak dilaki diberu, man rudang-rudang bas tengah-tengah perjabundu, guna ndahi kami kalimbubundu, bage pe anak berundu. Adi enggo kam ipasu-pasu Jakarta nakku, ikutindulah pagi jah kata Dibata. Maka mulih pe pagi kam ku Jakarta, nakku. Sehat-sehat pagi kam jah juana, kami pe sehat-sehat ras bapandu nandendu. Ma enggo, nakku. Bage magingku juana, kai pe labo metahat, nakku. Adi kita siajar-ajaren, kai pe la metahat. Lit Dibata si ngaturkenca kai pe la kurang. La udan bagenda wari, mekuah ate Tuhan. E maka, la menukuren ningku, ningku adi anakta si mondan penggurunta, kai pe la mesera. Sikap, ma enggo sikap kerja anakta. E maka kam pe sehat-sehat juana ningku, ras Salomo. Selamat kukataken man bandu, kaka. I bas ndungi peradaten anakta enda enggo erdalan alu mehuli. Kam kutujuken man kaka ras abang. Sehat-sehat kam, kaka. Sehat-sehat kam, kaka, bage pe ras abang. Cawir kam metua, kaka, jadi penggurun kami agi-agindu. Bage pe kam anak kami Ika. Mulih kam ku kuta si ndauh, nakku. Ula kam lupa nelepon mamakndu ras bapak, nakku. Kami enggo seh jenda mamak, bapak. Ma sehat-sehat kam kerina i jenda mamak, bapak nindu, nakku. Gelah malem ate mamak e ras bapak e, nakku. Seh kam pagi jah, nakku, ikuti ulah persadan si lit kalak Karo i Jakarta, nakku. Eng si diherna turang seninata i jah. Umpama kai pe masalah leben si jah si ngetehsa, nakku. E maka selamat kam kakangku, kakang si tengah. Sehat-sehat kam duana ras abang, gelah cawir kam metua jadi penggurun kami agi-agindu. Aku pe si barem ngerana agindu. Bujur. Katakenna kami man bandu, i bas njabuken anak si nguda. Cawir kam metua, wari enda mulai kam cawir metua kam. Tetap kam sehat-sehat, ndeher rejekindu. Bage pe kam nakku dua, berdua, ya, selamat menempuh hidup baru. Tetap Tuhan Yesus jadi andalan hidup. Adi nah bas Tuhan, ya mungkin kayak Kela pun juga, ya nggak ada. Udah luar biasa lah perkataan Tuhan untuk memberikan kasih. Memang bage, iya kan aku, Kela? Bibi pun. Cuman itu aja lah yang bisa Bibi beri. Walo pe udan wari, udan berkat nge, sekali enggo ngadi ia. Jadi sikataken bujur be man Tuhan, maka sikataken Tuhan baik. Jadi pertama-tama ikataken kami man bandu bujur, man kalimbubu kami Sinulingga mergana, bage ka pe kalimbubu kami enggo mulih ndai Singarimbun mergana, bage ka pe kalimbubu kami Sitepu mergana si enggo mulih, ras pe kalimbubu kami Sembiring Milala, si pajek cinder denga, erkiteken keleng atena nandangi kami anak beruna. Jadi bage ka pe Eida, bage ka pe kaka kerina, tegun senina, mbue kataken kami man bandu bujur, kak tua, kak tengah semua, lias perkuah keleng atendu, makana igengkenndu wari pe enggo ben ngepkep kami agi-agindu. Mbue bujur. Tuhan si masu-masu kam kerina. La banci balas kami dengan kata-kata, tapi kami melala ertoto man Tuhan Yesus, maka kam sehat kerina. E maka, jenda nari ku pudi, kai kari dahin si man kataken bagi kata kalimbubu ndai. Nakku, Ika, Teo, kalau ada nanti undangan aku, kalau nggak sempat kalian kemari, seperti mami, edandu bilang tadi, kirim pertama. Karena ini rame pun tadi orang, keluarga kita datang, keluarga Theo, keluarga bapakndu juga, nakku. Ini Ginting Manik tadi semua. Cuman karena kam dari Maluku, maka keluarga mamandulah dibuat jadi marga Sinukaban kam. Jadi itulah semua keluarga kita yang dari Namorambe. Hargai dia. Dia begitu jauh kemari, nakku. Dia sayang sama kita. Itulah keluarga kita semua yang dari Namorambe ya, Theo. Sayangi, kalau nanti kam udah sampai di Jakarta, telpon bapak, telpon mama, telpon baik bibi, nanti semua, baik mama, mami, semua, itu mamandu, kalau ada undangan, nggak sempat kemari, kirim les, gitu nakku ya. Hargai semua keluarga kita. Rame tadi di sini bukan karena kekuatan kita, nakku. Itu semua karena anugerah Tuhan, karena pertolongan Tuhan, karena doa kita. Aku bilang, "Tuhan, dari semalam, dari tadi pagi, semalam hujan, ini hari Sabat. Tapi aku percaya, Tuhan, besok Tuhan beri hari yang cerah. Antar semua keluarga kami, Tuhan. Walaupun kami selama ini entah hubungan kami kurang bagus gitu ya, dalam untuk kami mendatangi adat, kurang mengunjungi gitu. Tapi berkat doa, Roh Kudus semua menjamah dan datang semua gitu, dari mana saja pun datang, itu semua karena pertolongan Tuhan. Jadi kita hargai semua kedatangan keluarga, baik dari bapakndu Namorambe, baik dari keluarga kita tadi semua, nakku, harus kita hargai. Kam lihat tadi kan, udah kam tahu bagaimana pesta peradatan Karo, nakku. Jadi itu harus kam hargai. Kalau nggak sempat nanti, les kalian kirim. Sekarang gampang ada rekening, ya nakku. Jadi inilah semua keluarga kita. Kam tengok satu persatu nanti saat kalian masang video. Tahu ini mama uda, mama tengah, ada mami, ada turangkundu gitu, ada bibi, ada mama, ada mami. Lihat semua. Inilah yang keluarga inti yang menyayangi kita gitu ya, nakku. Ya Ika, ya Theo, sayangi semua keluarga kita. Jadi bagem kerina kam kalimbubu kami, si nihamati kami, ntah uga gia ndai perbahanen kami, turang, eda, kaka kami, ntah ndai la idah kami kerehenndu, mindo kami alu meteruk ukur, maafkan kami, labo arah arus kami, karena mungkin nalami sada, nalami sede, jadi ula tama ku pusuhndu. Kami ertoto terus man Tuhan Yesus, gelah kam sehat-sehat ndeher kerina rejekindu. Jadi bagem bas aku nari, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Amin. Kerina undangen, enda ula kerndu sangkut, kami langa daging gedang metua, tapi kami langa beluh. Jadi bagem kalimbubu kami Sinulingga mergana. Enda bere-berendu. Ia si nguda. Jadi enda langa butuhna adat. Labo i jenda tading. Jadi enda pagi ajar-ajarindu. Lit pagi dahi-dahindu kalimbubu kami. Bandulah undangen bahan. Bagem Sitepu mergana, kalimbubu kami. Reh kam lalap dahin kami. Ula kam lupa ngatakenca, adi dahindu kalimbubu kami. Kam si ngalo perninin. Jadi bagem, tuhu memang latih, tapi bage maka pas kam e musahken kami. La sangka kami reh kam kerina kalimbubu kami. Jadi bagem kam kerina kam kaka kami, beru Sinulingga ras agi kami. Kaka Nande RPK bage pe Ketua Nande Hendra, bage pe kaka Sekaban Jahe, Ani, kaka jenda nari ku pudi, ula nai kam sakit. Enda toto kami man bandu, la mungkin sangka kami kam reh. Tapi reh kam. Jadi bage me enda ajarkenndu pagi anak enda. Maka ia langa utahna kai pe, si jenda pe si enggo langa utahna adat. Apalagi ka ia la jenda. Jadi bage pe man kam turangku, permen kami, melala kutaken kami bujur man bandu, bage pe silih kami ras turangku, si enda kami labo beluh mbalassa, Dibata mbalas man bandu, jenda kam kalimbubu kami, Sinulingga, bage pe silih kami ras turangku kerina, permen kami, sehat kam ku pudi. Ndiher rejekindu. Jadi jenda kam, jenda kukataken bandu, enda bere-berendu empat. Jadi sintua empoina kita kalak Karo. Jadi nomor 2 si diberu serah man kita kalak Batak. Nomor 3 Agus empoina kita orang Jawa. Si nguda enda kap kela kami empoina orang Maluku. Jadi enggo kerina je segala suku bangsa bage kap. Jadi enda kerina bas Tuhan nari nge enda. Jadi enda me kami man buat Teo sama Ika. Nakku, Teo, inilah semua keluarga kita, nakku. Di mana pun kami ingat semua itu. Kasihi. Ini paling keluarga kita paling terdekat. Hormati, sayangi. Kalau ada undangan, nakku, kalau nggak sempat kirim, les. Ya, nakku. Nah, kalau kam ke Jakarta, nakku, sehat kam, terus kalau ada apa mai undangan sama kam, bilang sama aku aja, biar kuundang semua. Jangan nanti kam udah selesai, nggak selesai ini tuh. Ini keluarga baik dari Namorambe, kamu udah punya orang tua, Teo. Jadi bukan semuanya tadi datang. Ada kasih sama kam. Bisa aja nggak banyak, tapi semuanya datang. Jadi hormatilah mereka. Kasihani mereka. Jadi buat kalian sudah diberkati Tuhan di gereja Jakarta, selamat. Nah, pasti ada pertengkaran. Itu pasti. Kami aja sama mami sering bertengkar. Udah tua begini, tapi jangan sampai ada perceraian. Yang udah dipersatukan Tuhan, jangan diceraikan oleh manusia. Amin. Nah, jadi, en coba berikan melala bujur. Pengantin. Jadi, makan nakan dem. Nanggu nakan dem. Sora ma. Nakan dem nenggo sora niku. Amu begitu. Ai, nam pagi tanana. Reh kam pagi kudine labo lume, mama. Bujur. Bubuan de sorana. Ai sekaligus saja angkat kaina anak beru Sinukaban, anak beru Simpo, maka sekaligus pagi rezeki si erjabu. Matawari tenggo meganjang ai, lanai meganjang ngenca ku nandangi gelap. Ia, ia, bibi, cakap ndai nandengku beru Ginting. Mari nande lanai, enggo deba-deba enggo mulih anak beru Sinukaban ndai, si sampati ia. Cege buat si mulih Supit, maka la lume Supit sekali. Lanjut. Ya, beru Ginting. Buat kampil, kayak kampil. Buat kampil nande nguda. Lanjut. Ai maka singalo perkempun. Maju singalo perkempun. Singalo perninin, maju. Singalo perninin, sekali. Dungi lebih kali bubute. ngalo perbibin, maju. Go. Ai bage nasiban. Sembah kalimbubunta e. Hormat man kalimbubunta e. Tunggu kam kerinana, tunggu. Aina Dibata ngidah. Seliken. Tenggara. Labo. Ondol kam kerina ku jabundu kam kalimbubu kami si ngalo bere-bere perkempun perninin. Bandu kalimbubu kami kerina kam Ginting sehat kam i bas pejabuken permen kami, makin murah rejeki, melala kekurangen kami, jenda mindo maaf kami anak berundu, ersada arih kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana. Jadi jenda tujuken man penganten, permen kami sama anak kami, selamat kam menempuh hidup baru, saling mengasihi, saling mengisi dalam kekurangan antara lain. Jadi kami bibikndu ikut meriah ukur i bas kam manteki perjabun si mbaru, nakku. Jadi kam nanti membentuk rumah tangga enggak di Berastagi, jadi di Jakarta. Jadi sering-seringlah nanti komunikasi sama bapak dan mama, anakku. Tujuken kami man kam, nande kami ras bapa kami. Sehat kam, nande, bapa, i bas pejabuken senina kami. Ras man agi kami pe duana, selamat kam i bas manteki perjabun si mbaru, dekku. Janah sada nari pe, mulih ka pe kam pagi ku inganndu taneh perlajangen, ula kam lupa neleponi nandeta ras bapata, gelah ia pe meriah ukurna, sehat ia terus jadi penggurunta. Enda me kata si isehken kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kam pejabuken impal kami, sehat kam jenda nari ku pudi ma, mami, ce man impal kami, selamat kam memasuki rumah tangga si mbaru. Ajarindu senina kami e, enda bagi temanndu bas kerja, dahi kerja-kerja e. Ai mengko pal. Cakapku enda cakap tambahen, napi nari kita, Bang? Kerinalah Ginting Manik mergana, ras edaku nandaiku. Sehat kam kerina cawir metua. Ingan kami ermanja-manja. Kami beru Ginting e manja, tukang megani. Terima kasih, sehat kam, jumpa rejeki. Ya, ban anak kami ras nande Ginting. Sangap kam jabuken bana anakku, teman bibina. Jumpa anak dilaki, anak diberu kam. Sukses bas jabundu. Aku pe ngajeng jam ngerana, bujur. Sangap kam pejabuken nini beru Ginting e, mama. Kam nini beru Ginting labo impalku, turang kungku kam. Ola kari impal nindu rusur, bage mama mami Dibata si masu-masu, si barem. Si Pudan ya paling kecil tapi paling mandiri untuk Ika dan Theo. Kemuliaan bagi nama Tuhan, sungguh percaya bahwa dari awal Tuhan Yesus menyertai, melihat berkat-berkat Tuhan yang berlimpah, tetap rendah hati dan terus mengandalkan Tuhan, mengajak serta Tuhan senantiasa untuk setiap langkah, dan aku percaya apa yang sudah dipersatukan Tuhan kekal sampai selamanya. Terima kasih untuk papa mama juga sudah membesarkan, mendidik, menyekolahkan sampai di titik ini. Sungguh bangga untuk mama dan papa. Biarlah Tuhan yang memberkati dengan umur panjang, kesehatan, diberkati tidak hanya sampai di titik ini, bahkan melihat cicitnya sampai di pernikahan kudus. Amin, Pastor? Oke. Makasih juga untuk papa mama Theo ya. Walaupun nggak kelihatan lagi, tapi sungguh bangga, percaya Tuhan senantiasa berikan kesehatan, diberkati dengan umur panjang. Juga untuk Kila dan Bibi, mama dan papa Theo dari Namorambe. Makasih Bibi, Kila, udah sampai di titik ini, Kila dan Bibi bawa semua keluarga dari sana. Dengan rasa hormat kami mengucapkan banyak terima kasih, nggak bisa balas, Tuhan Yesus yang balas. Kila dan Bibi diberkati dengan umur panjang, berkat yang melimpah yang nggak pernah dipikirkan Tuhan akan sediakan untuk Kila dan Bibi dan keluarga, juga semua keluarga yang sudah datang dari Namorambe. Dan untuk semuanya, terima kasih. sudah hadir di pesta ini. Biarlah kita senantiasa mendoakan keluarga yang baru dibina ini supaya Tuhan Yesus senantiasa menyertai memberkati. Untuk terkhusus juga untuk Pak Udaku, Mak Udaku yang ganteng dan cantik, terima kasih. Tuhan memberkati. Jenda kutujuken lebe man adek kami Ika ras Teo, sangap kam jabuken bana adekku, enggo alokenndu pemberkaten i Jakarta, si enda pagi pasti idalankenndu tetap jabundu erkemalangen man Tuhan. Jenari man Bapak Uda ras Mama Uda, kam gundari si sangapna Mama Uda, Bapak Uda, kerina menantu lengkap sukuna. Jadi, harus i bas lain-lain suku e, kinirsadan harus ijaga, tentu pastina dasarna iman. Aku tek aku adi jabundu kerina punya iman yang kuat. Jadi i bas kerina lain beda suku, tentu lit je pagi kinirsadan arih, ersada arihndu erkiteken iman i tengah-tengah jabu mbages. E makana kam gundari sangapna Mama Uda, Pak Uda, e makana tetap Dibata si masu-masu kesehatenndu, jenda nari ku lebe ersehatna kam, tetap kam cawir metua jadi penggurun kami anak-anakndu. Tuhan tetap si masu-masu keluarganta kerina. Bujur. Bagendam kami anak berundu. Agus Albert. Nah, ai kam enggo banci ngikut-ngikut mama. Ya. Ula kari ma bapak kutali kerja-kerja ma bapak ras mama nindu, lanai banci ya. Tanggung jawabmu semakin ya enggo erlalana. Lit ka dahin kami. Ai endam intina pasukan pemberani nina endam, si terakhir endam anak beru inti. Ah, megetehndu. Ah, lit istilah dah kam. Merim kue pawa, ah, kue pau. Kuangken merim, pan ngene ateku. Biarna aku nin kalimbubu sengedarken kue pau. Istilahna bagenda, ula bandu selerandu lit. Ikut-ikutlah imanndu, bage me si kumaksud. Megetehndu Albert ras Agus. Mengau. Jadi kam pe, kerina kam sembuyak senina, bas sukut Ginting mergana, sangap kam bas pejabuken ipal kami. Dage man bandu mama ras mami, enda si terakhir ipal kami erjabu, ersehatna kam, erturun umurna kam ah. Jadi panuten kami, kami anak berundu. Kam pe ipal kami, si beru Ginting, mamang denga atendu, isi kina atendu, tah, bengkilandu e pelang butanendu, bibi e impalndu e, ai, beru Ribu e, beru Ginting manikken e, ai. Jadi kami enam pasukan inti nina, ya. Lit pagi beritana dahndu lit kerja-kerja kami, baik si la bagi ukurta pe, kuakap kari melalui media sosial, kok tehndu kari e. Aku kari Facebookku gelarku ikang, Subur Sitepu, em Facebookku. Ah, la mesera. Jadi, sangap kam pejabuken bana, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Jadi, Bage ka pe bujur ka ning kami man kam kerina anak beru kami, apai pe kam la pilihi kami bage pe anak beru menteri kami. Jadi, bas paksa enda cukup meriah ras megah kal kap kami natap kam kerina. I ja dari awal enggo icakapkenndu mengenai perjabun permenndu, seh bas paksa enda enggo erdalan kerina alu mehuli, enda meriah kal ukur kami ras natap kam kerina, anak beru kami kerina, apai pe kam la pilihi kami. Jadi bas si enda kerina melala kekurangen kami kerina, enda pe ola tambah-tambah ku pusuh. Tetaplah kita transparan bas bidang kai pe kerina, gelah ola lit si tersembunyi, gelah banci ke depanna pe tetap kita ermeriah ukur. Jadi kam pe kerina meriah ukurndu ndahiken dahin kami. Jadi bas keriahen e, bage pe ras kelatihenndu e kerina anak beru kami, ertoto kami gelah sehat mejuah-juah kam kerina. Cawir kam metua. Tambah-tambah rejekindu kerina. Gelah ngasup denga kam tetap ndahiken dahin e. Lang adi mesera akapndu kerina ongkosndu pe dahndu. Kai pe ningen mala betuhu. Jadi, toto kami murah rejeki. Tambah-tambah rejekindu, tambah kesehatenndu. Em toto kami. Jadi bage pe terkhusus man anak beru kami si Namborembe nari, silih turang, bujur kal kataken kami man bandu, i ja enggo erdalan kerina alu mehuli, ndungi peradaten, permenndu ras anakndu. Jadi enda sada kemegahen man kami kalimbubundu, sabna nambar umbe nari bagi kejangku ndai ku Berastagi enda, idah kami gua kam perteremna jah nari, enda sada kesangapen man banta kerina lebih man bandu. Jadi toto kami sehat mejuah-juah kam turang ersilih. Bagi kejangku ndai tambah-tambah ka rejekindu. Gelah erbeluhna ka kam lalap nehken kekelengen, nandangi sangkepndu nggeluh. Jadi bage man anak beru kami kerina, ola ermorah-morah, tetaplah dahiken dahin kami kalimbubundu kerina alu mehuli asa geger ras geluhndu lit. Terus, ertoto kami gelah kam pe ersehatna kam kerina. Ersehatna kam kerina, cawir kam metua kerina. Kai si surakenndu kerina, bagelah seh. Em toto kami, tuk kami toto kami enda ipasu-pasu Tuhan. Aku pe si bage ngenca beluh ngerana nterem kami, tambahindu ka sitik, Bang. Dahin kami. Enda megah kal akap kami, kami kalimbubundu Ginting Manik. Nyamen kam lebe anak beru kami, lebe subur. Bere mamana? Ajarindu aku. Bagenda mama, bagenda mama nindu. Malem kal ateku. Bere mamana. Akal kutebus adat mama. Bere mama. Seninandu kam ajarta. Bage bere mama. Teleponindu aku lalap, gua nge mama nindu. Manggo ibandu erlayas mama nindu. Labo lit si ngajari aku, bere mamana. Hanya aku pe anak melumang. Aku si nguda. Maka malem kal ateku. Sehatna kam bere, duana kam. Jenda pagi, ingetndu, nakku Ika. Abangndu enda, dia sudah ngidahinta, nakku Leo, dia sudah capek. Enda, berdoa, impal kami, anakku. Doakan supaya sehat, dan mudah rezeki, ya. Anakku si Burema. Radu mama kami bandu. Anak dua kumi. No, jadi bagenda mia, jadi kena kam pe mama kang bangku mekin. Jadi bagenda. Kam pe ersehatna. Bere mamana, ajarindu suraku saat gua mama. Amin, mama. Gua mama nindu puas kal gua. Jadi, ma sehat kam terus ku pudi. Enggo, ma. Jadi bagem kam silih kami, turang kami Namurambe. Mberena buat kami orang tuana kam, lanai kujapit ukuri kami. Tapi la sangka kami bagenda kam reh kerina silih kami, mabandu kerina keluarganta si Namurambe nari. Jadi malem kal ate kami, ersedandu bage pe turangkundu silih. I jenda lanai kami beluh mbalassa i ja pagi lit dahi-dahinndu, enda la terjang si enda ngenca turang silih. Ula pagi kam sinek, la pe jenda permenndu enda ras anakndu enda, usahaken kami reh. Sebab kerina si Namurambe nari kade-kadenta. Ula pagi kam meling jah turang silih. Dahi-dahinndu, dahina. Tek dahinna pagi la katakendu kami, ula bage. Usahaken kami, asal lit bandu surat reh kami. Jadi bagenda mia turang silih, ajarindu anakndu Teo, bage pe permenndu si Ika, ia labo beluh. Jadi bage nakku Ika, nakku Teo, jangan hanya sebentar saja orang tua, selamanya. Amin. Hormati orang tua. Karena firman Tuhan berkata, "Hormati ayah dan ibumu, maka Aku berikan umur panjang." Bukan sekedar sini aja. Bukan dekat Namurambe, jauh, hampir dari sampai ke Medan. Semuanya tadi datang, hampir 200 orang. Jadi telepon terus bapak sama mama, "Sehat, Mak, sehat, Pak." Itu paling berharga, bukan uang. Uang bisa dicari. Amin. Nah, jadi man kam ka kerina turang kami, Maslan. Oh, kerina kam, beru Ginting. Malem ate kami reh kam. Bage ka pe anak kami, si pacar pinter. Iya. Akap kami kin lanai bo kam reh, tapi reh kang kam, ngelele dung. Melala kang enda anak beru dengan ula tanggung jawab. Langa dung pe enggo lawes. Tapi kam ngelele dung. Enda kami turangndu, bapandu, ertoto nca kami. Kuga maka kam sehat, murah rejekindu. Nakku, bage pe turang kami, bage pe bere-bere kami. Si Naman. Aku nggo kataken bandu mamandu. Jadi, enda enggo tek bandu latih, lampas kam reh, kam ndai si pertamana reh, ras mamakndu. Jadi enda labo kami balas-balas bere-bere. Ya, artina ijap sehat-sehat kam kita kerina, ijap pagi kali undangen, teneh kedua kami, impalndu enda la pe pagi jenda reh kang kami. Enda me cakap kami man bandu, kata bereken kami, Dibatalah si mulih man bandu, bujur sehat kam, murah rejekindu, panjang umurndu. Amin. Ikataken kami mbue bujur man bandu, kam anak beru kami, si ngkelengi kami, si la erlatih-latih dari pagi sampe genduari. E maka ertoto kal kami man Tuhan, gelah kam sehat-sehat kerina, mejuah-juah kerina, ndeher kerina rejekindu, anak beru kami, si ngkelengi kami, mbue kal bujur. E makana khususna bagi man Erna, bage ka pe ras turangku, si enggo latih, la erlatih-latih akapndu Erna. Kam sebagai orang tua Teo, bage ka pe turangku, Teo enggo ban jadi merga Sinukaban. Jadi enda Erna anakndu, bage ka pe turangku, Ika permenndu. Memang la pe mpoi Teo permenndu nge, Erna, bage ka pe ras turangku. Tapi enda enggo isahken kam menjadi orang tuana. E maka mbue kal kataken kami bujur man bandu, la kam erlatih-latih ngataken keluargata kerina bage teremna kerina reh. Makana nina ndai kade-kadeta si jenda, "Ap kai kin mergana kela nduah ndai?" nina. "Kela ngkuah ndai mergana Sinukaban, merga turangku si Namborambe, sebabna ia kalak Maluku," ningku. "Jadi keluargandu ras enda keluargandu kerina enda?" nina si nungkun. "Ue, enda me kera keluarga kami, si jah kerina keluarga abangndu Bapa Albert Ginting Manik," ningku. "Ih, nterem kap kene," nina. "Nterem," ningku. Jadi bas nterem nine, bergeh kal pusuh kami ras turangndu Erna. E maka bagi kata turangndu ndai, bage pe ras turangku, enda utang kerina. Si reh kerina enda harus ibayar. Jadi, latihndu e latih kami Erna, bage ka pe ras turangku. Jadi bagi kata turangndu ndai, lit pagi undangen ngata kam. Mapale-pale kami ras turangndu ku ja. Ola karsinek kam. Enggo anak kami Teo, anak kami Ika, dungi kami atendu, ola bage Erna. Katakenndu man kami ras turangndu si tengah, ras edandu bage ka pe ras permenndu kerina si jenda. Reh kami Erna. Ula kari latih akapndu, sebab enda ndai kerina harus ibayar. Harus ibayar. Kuidah keleng atena e, malem kal ate kami ras turangndu bage ka pe ras edandu kerina ras permenndu si kami pacak denga kerina, permenndu si dilaki, si diberu kerina Erna. E maka, mbue kal kataken kami man bandu bujur ras turangku. Ndeher kal rejekindu, sehat kam jenda nari ku pudi Erna. Kai si kerjakenndu, Tuhan si masu-masusa. E maka bage ka pe man bere-bere kami Subur, bage ka pe bere-bere kami Ajarta, la erlatih-latih akapndu nakku. Mamandu, kai pe la tehna. Aku, ih, sama sekali la kueteh. E maka ningku sanga ndai man mamandu, "Ah, la pedadat, aku la kuangka," ningku. Belajar kita man bere-berenta Subur, ras bere-berenta Ajarta lit. Aginta ateta ras Mama Winda na mamandu. "Aku la kuangka, aku la kuangka," ningku rusu. Jadi merawa mamandu nakku. Bas kam komunikasi lalap ras mamandu nakku, bage ka pe ras bere-bere Ajarta, Tosa, bage ka pe bere-bere si Naman, bage ka pe Maslam. La kandu latih-latih kerina, Mala kerina, anak kami si Pasar Pinter, bage ka pe Juli, bage ka pe anak kami la erlatih-latih kap ken ngepkep kami. Mamandu si la meteh orat, mamindu si la meteh adat, ajari kami, nakku. Memang ikataken ndube nari cawir metua. Cawir metua, enggo malem atendu, enggo malem atendu ningen lalap. Tapi aku adat labo kal kuangka, e maka si ngajari kami, Mama Uda si tengah, Mami Uda si tengah, bage ka pe Subur, bage ka pe bere-bere ajarta Tosa, bere-bere si Naman ia ngajari kami. E ikataken mama, e ikataken, bagenda mama ula ukurndu latih, bagenda mami ula ukurndu latih, bage busur pedah-pedahndu man kami, seh asa gundari dahin enggo dung. E maka mbue kal kataken kami man bandu bujur, kam anak beru kami si engkelengi kami kalimbubundu. Ertoto kami makana sehat kal kam jenda nari ku pudi, nderken rejekindu, mejuah-juah kal kita kerina. Em kata bas aku nari, Tuhan si memberkati kita kerina. Bujur. Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih kepada semua keluarga besar, baik yang Ginting Manik, juga Sinulingga, terus kemudian Sinukaban juga Ginting Manik yang sudah membantu saya meskipun latar belakangnya bukan anak asli Karo, tapi saya sangat diterima di sini. Jadi, Jadi, mohon maaf. Maaf apabila masih ada salah atau banyak hal yang belum saya ketahui. Tapi sejauh ini saya menyampaikan banyak terima kasih kepada keluarga semuanya, khususnya keluarga Nambo Rambe. Meskipun saya belum ke sana, tapi saya merasa kasih dari keluarga di sana juga boleh menjangkau ya, meskipun saya belum ke sana, kasihnya sudah ke sini gitu. Jadi saya sangat terima kasih. Kemudian untuk setiap bibi, kakak yang sudah bantu dalam khususnya acara hari ini, saya ucapkan terima kasih. Kiranya apa yang sudah diberikan, apa bantuan yang sudah diberikan, kiranya Tuhan saja yang membalasnya. Dan kiranya di kesempatan berikutnya kita boleh bertemu lagi, ya, tidak hanya di sini, Berastagi. Kami juga terbuka, ya, bagi setiap keluarga yang mau ke Jakarta, ke Bekasi. Kami sangat sukacita apabila kami bisa dihubungi, kemudian bisa tinggal di tempat kami. Kiranya Tuhan terus memberkati kita, menjaga kita, terus sehat, dan semuanya bagi kemuliaan nama Tuhan. Amin. Ai landek kita kerina anak beru Ginting, baik si Nambo Rambe, Pasar Pinter.